Ni sa bula vinaka tale mai na turaga kei na marama, ni bula. Na gone yalewa, ni bula vinaka na gone ni sema toka mai ena yakavi ni vakadromusiga nikua, na kena namaki toka na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Viti FM, na noda gone ni tokani. Au Mika Qalo, bula. Demesi. Ka20 ni siga nikua ni vula qo o Okosita, 2026. Sa totolo na toso ni gauna. Io, totolo. Sa kala na yabaki, sa kala tale ga o Okosita. Io. Oti ga qo na Okosita, Seviteba, Okotova, sa Noveba, Tiseba. Right. Sa dua tale na yabaki vou, sa tu vei matata. Tomani tale na ituvatuva ena vuku ni kakavaki ena veika vou meda na vakayacora. Se macala? Donu vinaka. Donu vinaka. Vinaka vakalevu sara sema voli mai na yakavi vinaka nikua. Suka tu na cakacaka, vakilai tu na osooso ni gaunisala. Io. Traffic jam tu na gaunisala ena yakavi vinaka edai. Keitou vakabula tale tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Vakabibi tiko vei kemuni na gonevuli ni marautaka tu na nomuni gade. So sara sereki vakivaka, sereki Nasasavara, sereki tauni, sereki na koro. Vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi nikua. Gone ni macawa osooso, vaka tale ga kina na macawa mai qo, ka ena vuku ni kena dola tiko kina na koniferedi. Io. Ni lotu Wesele na noda vanua, ena yakavi qo. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na wekada, ni na vakarautaki kemuni kece toka. Right. Ena vuku ni nomuni na gole tiko mai na koro turaga. Right. Ena vuku ni koniferedi vaka tale ga kina sereki ni vuli. Io. Na deans ena mua ni macawa qoka. Io. Kerei tale tiko ga na noda qaqarauni. Io. Rawa ni veitolili ena vuku ni veivakaleleci, dau yaco sara kina vakalevu na vakacalaka. Donu vinaka. Right. Sega ni vakayaco ka, na vakacalaka, e? Vakacalaka. Qarauni tiko na noda vakalori ena noda veitolo ni gaunisala taucoko sara. Tukuna. Ena loma ni KD148 vei Bentari, bula vinaka. Io. Vakabibi vei ira kece lewe ni pasidia. Ena veikabani basi duidui na dui yasayasa veisemati voli mai. Right. Yasayasa vaka-Ra, dou bula vinaka mai na vunivaivai levu mai Ba. Isa. Loading boys, ena van, vakanuinui vinaka na veiqaravi. Ena loma ni, bula vinaka vei kemudou na liga ni veiqaravi Taranaka Taxi Base. Io. Vei Roko Sami kei na vuvale. Sema voli mai Naila, Bau, Tailevu. Donu vakavinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou kece sara na draiva ni Tiko Kece Taxis, veiwekani Taxis, Matua Taxi Base mai Nabua, vei kemudou na controller, vakabula tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Tego, Papa kei kemudou kece sara na otela. Io. Vakabula tiko yani ena yakavi vinaka edaidai. Sega ni guilecavi kemuni na draiva ni minibus. Donu vinaka. Suva Nausori, Korovou, Nausori, Korovou. Right. Se ni gole mai na yasayasa vaka-Ra. Io. Minibus, minibus na tu mai. A ya na gaunisala, na ma lewena tu na matanitu o Viti, e wili Viti. Right. Kerekere. Drau veitarogi tiko, dodonu mo drau kila, na minibus e tiko tale ga i noa, e cici mai Labasa ki Dreketi, Dreketi me yaco sara vakadua i Nabouwalu, Nabouwalu ki Savusavu, ya dua na, io, dua na Hibiscus Highway, na yaca ni gaunisala levu balavu mai kea. Io, vakanuinui vinaka tiko yani, cava tu bula? Sega, baleta ni se bera ni me lesi mai na baravi. Io. Kauta na matana, kauta na matana. Ena noqu taro. Io. Baleta me ra nanumi tale ga, baleta au sega ni kila, e. Au kila ga Suva Nausori. Io. Nausori Korovou. Io. Au kila ga. Ko vale Demesi e cakacakataki iko ni se tiko vaqo taci ni se bera ni kau na matana, kauta na matana. Ke sega, kauta na matana i Nukulau. Sa na qai kau na matamudrau. Aha. Ni drau tiko ga na dua na tikina. E, donu vakavinaka, sega, o yau na qai lako ga na noqu lako, baleta o yau tauri ga, ni o koya e volai. Ia sa yawa sara. Sa ga iko tauri, o koya tauri keri. I Tailevu. Sa ke mani yawa. Sa matataki au. Sa lako ki au koya. Wananavu. Right. Keitou na gole na siga ni sucu qo. Wananavu. Kevaka o na vinakata mo na kauta kina na dua na nomu iloloma se na dua na nomu itukutuku ina koro. Qori ni lai. Right. Mo cauravaka i liu vei iko na sala. Donu vinaka, au na qai muri yani. Na gone turaga. Sa vakadeitaki na rara ka na qaravi tiko kina na Deans. Right. Vei ira na luveda da raica tiko na siga e nanoa, vica na siga sa oti qo. Levu era vakataroga tiko ena na rara vakadeitaki. Io. Na caki na Deans. E so tale ga era sa bulia tu ga na nodra dui Canva post. Io. Na veimataqali post. Dua biuta mai ya 4R. 4R, dua biuta mai ya Mokani. Oi, Mokani Ground. Io, Mokani Ground. Mokani Lau Park. Io. Qori. Io, right. Veivakacalai, veivakacalai, e? Na HFC Bank Stadium era veiwekani ena qaravi kina na Deans Final ni 2026. Right. Under 14, mai. Kalokalo ka na mataka lailai, eratou na doladola sara ga, eratou na Vula College versus QVS. Woo! And under 15, io, ni sivi na 9 na 5 na miniti, MGM versus RKS. Under 16, veimama ni 11 ena mataka lailai, Suva Grammar School versus QVS. Right. Under 17, erau na sota ni vo e 10 na miniti me laki 1 na kaloko. Io. Suva Grammar versus RKS. Io. Under 19, ni sivi na 2 na 20 na miniti, Lelean Memorial School versus Navatu Secondary School. Oh! Under 18, ni sivi na 6 ena 10 na miniti. Io. Suva Grammar versus Lelean Memorial School. Donu vinaka. Mani ni vinaka, tubutubu dau ni veisusu, cula tu na singileti na gauna qo. Vakadua. Oh! Ni sisivi vo na singileti. Io. Na dua mada ga na singileti au raica. Io. O ratou cakava, o ratou mai Lomaiviti. Right. Ka ni cava? Na ka ni Lomaiviti, o ratou qai, dua na. Koro hai? Sega, na ka ni Lomaiviti. Right. O ratou qai, Lomaiviti Black. Biuta vaqo, Navatu, Kodomoni, ena yatu Lomai. Oh! O ratou via vakalorokai, o ratou sa tu tale me ratou support-taki Navatu. Tukuna o ratou, na gauna qo sa ratou sa sini nanamaki tiko o ratou va na qito ni Navatu vata kei Lalini. After function. After function. Sa nanamaki tiko kina me na gole yani kina o Navatu. Right. Ena vuku ni after function, ratou sa vakarautaka tiko o ratou na wekadatou mai Gau. Ia na qai raica ni vaya e vakaukauwataki tale na noda bula ni veiwekani. Io. Donu vinaka. Na Vanua Levu kei Lomaiviti. Donu vinaka. Na vuku ni veiwekani, so na gauna sa ka ni gusu wale tu ga. So na gauna e vakaraitaki sara ga ni me vakayacori e dua na ka me baleta na nodrau veisemati tale vakavinaka na bula ni veiwekani. Sa cava? Donu vinaka sara ga, donu vinaka. Right. Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesuvi kemuni tale mai ena yakavi ni vakadromusiga nikua. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, reach, and creativity, we are the complete media partner for your business. Karua ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Lotulevu nikua, sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda na vuku ni veisemati, siko tu na cakacaka, dou bula vinaka na basi ni Intercity. Right. Dou bula. Ena golegole sobu ena Kings Highway, suka tiko na cakacaka vei ira era dau gole sobu yani, mera gole sara vakadua yani, weekend beka, sega ni cakacaka ni mataka na Vakaraubuka, mera gole yani Wainibuka beka, ena veikoro mai na yasayasa vaka-Ra, sa vagole tu yani na vakanuinui vinaka ena igolegole sobu ena yakavi vinaka nikua. Minibus taucoko sara, na igolegole beka ena Queens Highway. Donu vinaka, vakanuinui vinaka levu ena vuku ni veiqaravi toka ena yakavi vinaka edaidai. Right. Kerei tale tu ga na noda qaqarauni ena vuku ni vakacala ka yaco tiko. Donu vinaka. Vaka tale kina na marama tina taucoko sara na veivale ni kuro ena vuku ni qai vakabauta tu na vakayakavi totoka me baleti ira na lewe ni vuvale. Right. Vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu na cakacaka vei kemuni na turaga tama. Na gonevuli tale ga da sa yacova mai qo na sa mai cava na imatai ni wasewase, na karua ni wasewase ni vuli. Dina sara. Kerei tiko na nodra qarauni tiko na luveda, na nodra vakasalataki tiko. Gauna dredre ra lako curuma tu qo na gauna veimurimuri. Isa. Kei na dua tale na vuvale tiko i tuba ya, e? Io. A dua na vuvale loma ni vale, dua tale na vuvale tiko i tuba. Right. Meda vakasamataka tiko na veigauna taucoko, vakadreti tiko, vaka tale kina. Io. Da lomani ira vakalevu sara na luveda. Donu vakavinaka. Da vosa tiko vei ira, vakatavulici ira tiko ena gaunisala mera na muria, mera na kabasitaka tiko na nodra ilakolako ena veigauna taucoko. Vakamuri lesu na under 18 qo. Mai. Ena, rua na timi e rua. Tekivu mai na under 14. Right. Ena gauna ratou sa qai under 14 kina yabaki 2022. Koronivuli cava? Qo na under 18 qo, e? Right. Ni rai lesuvi na gauna ratou sa qai tekivu mai kina 2022. Right. Ratou sa qai under 14 kina. Dina sara. Champion ena yabaki 2022 o RKS. Right. Vakadrukai Marist kina na kai 27 kai 19. Final. Na final. Mai. Oti ya under 15 ratou sa yabaki 2023. Io. Sa mai champion ni vou kina na matatimi ni Marist. Vakadrukai RKS ena 17 vata kei 12. Rau tu ga ya rau final tale. Io. Under 16, laki veisau na matanicagi. Mai. Qo rau sa final o Lelean vata kei Suva Grammar. Sa dina, Lelean sara ga qo. Io, ko na Lelean qo vata kei na Grammar qo rau sa yabaki 18 tu qo. Sa dina. Ena yabaki 2024 ratou under 16 kina. Right. O cei wini? Qaqa kina o Grammar, 29 vata kei 12. Sa dina. Ena yabaki sa oti under 17. Mai. Rau final kina o RKS vata kei Lelean. Lelean tu ga qo. Lelean tu ga qo. Right, right, right. Druka kina o Lelean, 31 vata kei 22. Right, right. Ia, na yabaki qo, Suva Grammar vata kei Lelean. Rua final o rau ena rua na udolu ka vica? 24 ratou under 16 kina. Right, right. Ia, qori na qai tukuna gauna. Sa oti 21 na yabaki kei na matatimi ni Suva Grammar. Io. Nona waraka tu vakadede na bilo qo ni Deans. Sa dina. Oti tale ga e 12 na yabaki vua na matatimi ni Lelean. Io. Nona waraka tale tu ga vakadede na bilo ni Deans. Right. Ia, qori na qai tukuna o gauna. E dina sara, dina sara. Era sa veitalanoa kina, otioti ni gauna, rau tai kina o RKS vata kei Lelean na yabaki 2005. 2005. Sa balavu sara. Balavu sara. Grammar. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. RKS vata kei Grammar, 2005. Right. Otioti ni gauna o Lelean, a oti qo e 12 na yabaki. Rua na yabaki. Donu vakavinaka. Au mada au sa saravi rau ruarua na timi qo. Au saravi Lelean, au sarava na nodrau sota kei Saint John mai na rara mai Dawasamu. Sa sarava sara ga i mataqu. Au saravi Grammar na macawa sa oti ena talevoni, na yaloyalo, e? Na nodrau sota vata kei Ra High. Au raica na kaukaua tiko vei rau na gauna qo, rau tautauvata sara tu ga. Io. Koya ga ena vuki cala vei rau ena siga Vakarauwai qo. Ena druka, e dua ga vei rau na qaqa, e dua vei rau na druka. Right. Kena malemale, Grammar, o koya tukuna sega ni rawa. Au raica na nona qito vata kei Ra, forwards tiko vei Grammar. Io. Io, o Sterling, nona inuinui e tiko vua na nona back line. Kena malemale, qo e dua na sota ena qai sa niu ga ki madrai. Na ka ga meda kaya qo, Suva Grammar, na quarter final, rau quarter final vata kei cei, Ratu Luke? Sega, elimination. Elimination, ya. Druka vakaca sara ga, sega ni vaka o Ratu Luke. Right. E, quarter final. Ko ni biuta so. O ratou gade mai, mai sarasara. Na timi kece e sota vata. Io, e sega. E, gauna nakita ga me baleti Ali ga. Io, io. Na timi kece, nanuma koya, koya na nona ga scoreboard. Na timi kece e vakadruka, e vakadruka vakaca sara ga. E dina. E, o koya na kai levu e binia tiko. E dina sara. Baleta ni laione. Io. O koya na laione. O koya ni sa binia, dua na ka e binia. Vakadua. Io. Ia na ka mo rogoca qo. Na davui, ni gauna e uvu kina na davui, e tawa na ka kece. E vakatakila e dua na soqo levu vakarau yaco. E dua na vakavinaka. E kauta vata mai loma na lewe ni vanua. Dina. Ni uvu na davui, e vakatakila ni dua na ka, e dua na turaga, e dua na ka vakarau yaco. Dua na vakavinaka. E na dua na soqo vakavanua. Na gauna e uvu kina na davui, tukuna tiko na laione, au sega ni rogoca. Au sega ni rogoca rawa tiko o yau na davui qo. Io, baleta. Ia ni sa ro na laione. Io, right. O koya e ologa na domo ni davui. Mo rogoca ena dua na vanua e veikau. E right, me uvu yani kina na davui. Io. Baleta o koya na o cei me uvuca na davui? Mo uvuca iko na qara lailai. Vakanuinui vinaka vei rau na timi e rua. Suva Grammar School, vaka tale ga kina vei Lalin Memorial School. Dua na sere vou nei Moa Vekatirewa. Koya na Lalin Blues, Lalin Blues. Sa tukuna tiko vaqo na sere ya, dua na qaqa ni sere ya. Bilo qori keitou sa na kauta. Sa veivakadeitaki tiko kina na vuli oti ni Lalin Memorial School kei na kena sere vakabula tiko yani vei turaga mataqali, vei Moa Vekatirewa. Io. Humble tu ga o Grammar. Humble tu ga o Grammar. Humble tu ga o Grammar. Humble tu ga na laione. Baleta ni koya sese, e? Na sese, na sese, au sa na matataki iratou mai na. Tamata levu iko. Mai na ruarua. Na sese. Au noqu timi ruarua. Noqu timi o Lalin. Grammar tu ga. Baleta ni tiko na Eastern Zone. Niu vuli mai Ratu Kadavulevu. Noqu timi tale ga o Grammar. Ni tiko na Southern Zone, niu vuli tale ga i Marist. Kena ibalebale, koya ga na timi e qaqa. Right. E, sa na nona na icocovi. Qaqa ga. Mera na Deans. Mera na Deans, rau a sota taumada dua na qito ni vakatakata. Right, right. O Lilin vata kei Suva Grammar. Yeah. A davo kina o Suva Grammar. Right. Vei Lilin, ia qori, sa dua tale vatagedegede qo. Io. Na fainala vakabauta ni sa tu na dau ni veitokoni. Dina sara. Na masu, io, na discipline, right, na porokaramu, na veika kece me baleti ira na gone era biuta mai na vuli oti. Sa vakanuinui tu. Io. Ia qori na qai tukuna gauna na siga Vakarauwai qo. Kavetani ni Lalin, cauravou ni Mokani. Au interview-taki koya mai Dawasamu, qai tukuna o koya, keitou na neitou toso tu qo i tai. Na keitou na sega ni vinakata me ra cuva na neitou vuli oti. Right. Ya na nona vosa na kavetani. Kavetani ni timi Suva Grammar. Ia. Cauravou ni Bua, mai Navunivu, vasu i Waitabu mai Taveuni. Right. Cava tukuna o koya? Tukuna o koya sega ni vosa, vosa nona ta. Oi, oi, vosa nona ta. Ia, vosa o tata. Ia. Tukuna o tata. Veisureti raraba ga. Right. Da mai sarava. Sa balavu na gauna noda wawa. Right. Qo e dua na qito vinaka. Donu vakavinaka. Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesu vei kemuni tale mai ena sala ni kakaburaki na Viti FM e kamica. Qai kaci. The biggest stages, the loudest nights, the events Fiji never forgets. Powered by Total Events Company. From Fiji Showcase to Bollywood Dhamaka, from big night out to international concerts, we make it happen. We do it all. Sound, lighting, staging, branding, catering, and MC services. From corporate launches to music festivals, we bring the energy, the setup, and the experience. No matter the crowd, no matter the scale, Total Events Company brings your vision to life. Loud, proud, and unforgettable. Total Events Company. We build experiences. Email info@totalevents.com.fj. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Siga Lotulevu nikua, Thirsty Thursday. Right. Levu era marautaka tu na veika eso me ra tiloma ena yakavi vinaka nikua. Au qai vakasamataka sa tekivu moni na long sleeve na macawa mai. Vakadua, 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 vakadua. Tekivu sara tu ga na mataka nikua. Right. Ka ratou sega ni vuli na gone, baleta sa vakayagataki nodratou classroom. Io. Me ra mai vakaicili kina na gone vuli era tiko qo i Bulibog. Vanua. Me ra mai vakaicili kina. Oi. Ena vuku ni Fiji Secondary School Netball. O, ko vakayacori tiko i Rampur, se vakayacori i Korovou. I Dinbandu. O, Dinbandu, e? Io. Right, right. Don't know, don't know. Io, Dinbandu na primary school i Jenna Ryan. Oi! Na kedrau tadrua na koronivuli qo e caka kina na Fiji Secondary School Netball. Nodratou rara? Io, nodratou rara. Sa dina. Tamani rara levu. Tiko tale ga na kena basketball court. Io. Ena vuku ni kena digitaki me mai caka kina na sotasota ni nodratou na gone yalewa. Sa yaga me tukuna vei iratou na dina banidu vata kei General me simede na rara, baleta ira na gone na kena mavoa na soso. Simede, simede, simede. O, simede? Simede na rara ya. Oh, right, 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 right. Adi? Io, a dua na ka mada ga na kena digitaki, ni vakavinavinaka ni keitou solia na rara me qaravi kina. Io. Ni tu na veimataqali rara. Kemudou mai vei Rosti. Io, ni o ratou dabe tiko e Rosti, e? Io, vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu sara na koronivuli. Organizers, ena vuku ni kena vakaiotaki me qaravi na qito ni Fiji Secondary School Netball. Na rara mai na Jainarayan College. Vosa tiko na coach ni Wairiki. Io. Holy Cross College mai Wairiki. Tavi, nona sarava tiko na kena iyaloyalo ena Viti FM Facebook page. O na raica tiko na nona veisureti tiko vei keda. Lewe ni vanua meda vakabibi vei ira na vuli oti mai Wairiki, e? Mai Taveuni, mera gole mai na veitokoni vei iratou na nodratou gone yalewa. Oh. Kei na nodratou cauravou tale ga. Timi kaukauwa na timi ni netball ni Taveuni, vata kei Holy Cross. Right, mai na. Rau a final kina na under 19. Oh, right, right. Na yabaki sa oti. Qori. O ratou qo sa tiko vinaka sara na netball. Io. O ratou over age. O ratou vakacaca sara tiko ga ena sotasota ni gonevuli. Alright, mai. Se taki mai na yabaki sa oti, au a kavataka na yabaki sa oti. Io. Totoka vakaoti dina na nodratou qitoqito. Donu vakavinaka. Vakanuinui vinaka tiko ena veikoronivuli era gole mai na taudaku ni veikoro levu. Right. Vei kemudou mai Dreketi, AD Patel, kei na veikoronivuli tale eso. Ratu Simione Matanitobua. Namosi. Namosi. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei dua na vugodatou ya o Lewa. O Titilia Voliwa. Vakaitavi tale tu ga o koya na matatimi ni Ratu Simione. Right. Kei ira kece na veikoronivuli, na gone yalewa, na cauravou. Io. O ni gole tiko mai na vakaitavi ena vu ni sotasota netball secondary school. Navatu, Navatu, Navatu. Navatu secondary. Navatu Gaugau. O ratou na gone yalewa, o ratou sa tiko tale ga qo i Draiba. Right. O ratou tiko vata ga na netters, vata kei ratou na deans. Right. Totoka na nodra, na veitokoni gole tiko yani ena timi e rua. Ena vuku ni nodra vakarautaki tiko ena vuku ni fainala vata kei na nodratou qito na gone yalewa. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Cavuti tale tiko ga na vakavinavinaka mai vei manidia ni matatimi ni Navatu. Right. Vei ratou na under 19. Io. Ena soli ka levu. E sa yaco tiko yani. Right. Ena vuku ni nodratou vakarautaki na cauravou ena fainala na siga Vakarauwai. Ni dua ga na koronivuli mai Vanua Levu e lasika cake ena fainala. Vakadua, Vanua Levu taucoko bai tu na gauna qo. Io. Vakadua. Kena ibalebale cava, kevaka na mani kau i Vanua Levu na E sega tale ga ni vakatutu. Sega tale dua na kena vakatutu. Right. Ena kau. Ena kau na macawa qo. Ena kau. Ena kau na vatu. Vakadua. Right. A macala tu ya. Sota kei Lailin. Sota kei Lailin. Sota kei Lailin. Lailin e tukuna ni sa baci uvu tale tiko mada ga na davui. Na davui qo na sini macala na vatu. O na vatu sini rogoca na davui. O sini rogoca na davui. Vatu. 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 Ia sa dina, ia rau na vatagedegede cake ya. Na gauna sa dau komi kina na davui, na rawa ga ni rogo kevaka mai o koya na. Io. Na vanua e lai buli cake kina me sa lai lila. Io, io. Na vanua ya qai dau qara. Right. Na cava e vaqara na davui ya? Na moto. Na vatu. Oi, na vatu. Na vatu. Io. O, kena ibalebale na vatu e dirika na davui. Dirika na qai rawa ni rogo kina. Sa dina. Kena ibalebale o cei kaukaua tiko vei rau? Na vatu. E kaukaua ga e dua vei rau. Na kaukaua ga na vatu. Io. Dou bula vinaka na lewe vatu, vakabula tiko yani vei kemudou ena yakavi vinaka nikua. Na lewe vatu ga na lewe vutu. Oho! Kevaka me diriki koya na vutu, sega ni macala. Na davui ya na sini macala, ena laurai tale se sega. Cava na dredre ga mo cegu ena yakavi ni Lotulevu nikua. Naba kei keitou tale ena yakavi ni mataka ya. Na vutu e tu mai na dela ni vatu. Io. Io, ya. E? O koya e totani. O koya e tu, e lutu vaqo, tubu kadre. Kauti koya na ua, kauti koya na ua, kevaka ena raica vaqo na veibatini baravi, era sega ni kau tu ni baravi na vutu. Baleta na cava? Na koya e kaukaua. Vanua ga e yaco kina tubu kadre, tubu kadre, tubu kadre. O qo na dredre ga mo cegu. Sega, au sa qai taura vaka kena ivakadinadina. Au a mo viriki iko mata mata. Dredre ga mo cegu. Ena qai lesuvi kemuni tale mai na siga ni mataka. Au Mika Qalo. Ela Domoni. Demis. Ni vakacegu vinaka. Moce.